dawi le kau banga a kimu hun lai a om maw, tun ciang bel kimu nawn kei ci ni. In dawi le political nainganzi semte ci le hang upna khawng a nei mel lo ding, communist te dan phial a i muh hun lai a om in ah, Zomi Innkuan in bang hangin political committee khawng nei hiam cih khawng question tampi a om thei hi. In tua tawh kisai in ah bang hangin ah mihing khat in politic den a, bang ci dia, mi luta rai a nainganzi tato a cih mah bangin ah tua tawh kisai in ah ei Zomite zong mihing khat ahih manin ah nainganzi tato a nainganzi ta pong khat hi hang cih i tel manin ah Zomi Innkuan in zong political affair ci in ah, Zomi Innkuan sunga om a tanu thei ding tek a kiseh hi in ah, biakna tawh a kikaih lo, tua lo hi cih tua kimuhna ah hong thum nuam ing. In tua tawh kizui in ah social, bata-i, lungui, nainganzi tawh kisai in ah Zomite tawh kisai ka muhna den ai cih mah bangin ah social lamah i society khat en le hang a dang lai in ah Zomite pen i society pen lungmu a pasi society khat kinei hi cih tua kei muhna hi. Tua bangin bang hang a gen thei ka hiam cih leh ei mite pen mimal individualism ah kinungta lo in ah, kinungta lo in ah ei collectiveness ci ni a, a pasi a a nungta nam, beh le phung tawh u le nau tawh a nungta nam i hih banah i pu i pa khang lai in ah lawm ci in ah, ahih kei leh ko lam saklamte pau in zawlbuk ci in ah, khangno nungak khel khel ciang pasalte a dingin ah khuasung khat ah a kiteng khawm in ah tua pan in ah society a kinei minamte hi. In tua man a i society ah pen bang, lu thup a phuai a si, lu dan, a phuai a si kha society khat a kinei minam hi a. Tu hun ciangah i society tawh en kik le hang ei muhna ciangah i mimal lungsim, i mimal neihdan khat a kilamdanna tampi om dingin mu ing. In tam ngah lo cia kei sangin ah ka thang tual ngak sung hun a ngah pak hi mai na den cia hong pai kik de ma tomcik in hong gen ziauziau dingin. Tuate biakna, i biakna in ah mihingte pen i biakna in ah i lungmu hi tawh hong kizom den in ah tun tua a beisa i pu i pate khang lai-a lawm, khangno lawm a i giahkhopna pan in ah tua hun hong bei tak ciangin ah biakna in hong luan mu tak ciangin ah i lungmu i Zomite sung pen i society pen bangci dia bata-i a ci khat society lungmu i a phuai si khat suak hi ci tua kei muhna maw a khelh kha le zong hong theisiam un. In tua mah bangin ah bata-i pen ei lu a phuai a si khat kinei lo ahih manin ah Zomite sungah i biakna pen i society suak hi. In tua ahih manin ah i society a hoih nading ahi zongin ah a siat nading ahi zongin ah biakna tungah 99% phial a kingah hi ci kei muhna. In i biakna sepna mipi kimuhkhopna pen biakna tawh kisai vai pek pen a tamzaw ahih manin ah mipi nasep theih nading, minam le gam a ding nasep theih nading pen mipi tungah ahi zongin ah i gen theih nadingin ah biakna pen a thupi i society bangci dia mite platform khat hong lehsuah hi ci tua kei muhna in ah in i biakna makaite tungah tampi takin ah kei muhna tavuan om hi cih tua kei muhna hi. A hoih ding a pha ding hi zong dia. In nainganzi tawh kisai in ah den in ah zong pathak in tampi gen khin ahih manin nainganzi tawh kisai in ah ei nainganzi pen tua a kipanpan a beisa in ah let's see, a beisa hun in ah hiah Captain Mang Tung Nungte Zo, i gam bup a dingin makai in ah hiah pathak mahmah zong 92 kum, 91 kum Tawngzi ni la khan khawng ah thugen khawng a kipan in ah a khangzui tu let's see a min en bangci dia khangno a kizui suak ding hamsa sa in, kei muhna tua laitak ah om in. In bangci dia music tek ti zong zo pha kei sa in. In ei Zomite nainganzi a chin pen tua dan in mu in Captain Mang Tung Nungte pen amau Kawlgam bup tawh kisai zongin ah pathangte in amau minam khempeuh liangko kikim nading federalism a deih pen 47 kum May Mip inquiry panin ah Captain Mang Tung Nung i lai-at panin ah federal cih pen Zomite sungah a a kizang masa pen ei mi thakeptenna tunung hi a, tua khit panin ah a kizom to zo nawn lo khangnote in ah pathangte ahi zongin a nungzui ding kitasam in mu ing. Tua teng kei muhna ci ni le pathang zong pathang gen tampi sa u zaw hi mah in maw. I gen sung mah bang forum ahi ciang mah tawh themkhat relax pen in ah, hih tua topic lian tawh kisai လူမှုရေး လူမှုရေး ဘာသာရေး လူမှုရေး နိုင်ငံရေး tua teng hi in ah, hih tawh kisai bang ci definition, nang i san dan cih bang dan a gen nuam, a pulak nuam hiam le hih topic lian tam gen lo in maw, minute 1, minute 2 na i om le mipi sung panin ah a hong hi pak ni. I Zomite i လူမှုရေး အခြေအနေ, Zomite i ဘာသာရေး အခြေအနေ, Zomite i နိုင်ငံရေး အခြေအနေ tua suanpi hong bang ci hong patsak, hong thupat tawh kisai maw. I om tuak hia? A le om kei le, tua topics a dang khat ka leng to pah ni in ah, i gam ki-ukna le thukhunpi tawh kisai hi ta le, thukhun zui a i ki-ukna dan tawh kisai in ah, ci ei kam pan gen pak ni in ah, i constitutional law le i rule of law pen tunai Zonet khawng a gelh khawng zong om kha ni in ah, ahi zongin ei sungah zong Zomite forum khat peuh ah a genhuai thu khat le thu bang ci, thu mei kici a, thubul khat ahi ciang maw, bangmah ahi zongin i forum a bukim nadingin ah, thupan ding ci mai ni in ah, thusung ding ci ding hi a khat na seh ung in ah, Dr. Do Khan Pu amah sam hi ni leh. Na mei, ang tang ma ngei. In ah, teng a, chairman pa, moderator pa ci dan ma in ah, mipi tang in ah thusung ding, ken lawza dong hi keng in ah, upadi lam sang maw. Tua in ah den ciang in ah, upadi dong tampi hong gen beh ding hi. Ka topic tawh kisai pen thupi sa mahmah ing. Bang hiam cih leh tulaitak Kawlgam ah i buai mahmah hi, a cikha upadi saya le taya upadi sumuyi ci mawk ahi ve maw. Tua in ah 2008 constitution ahi zong, tua khit ciang in ah tulaitak i nupinu a vak kawikawina a gen tenten bang hiam cih leh rule of law, mate taya upadi sumuyi hi a, tua tawh kisai ei mite in bangci mu a, Pu Thang in bangci mu a, cih pen a thupi mahmah ding in ah ngaihsun ing. Tua hi in ah bang hiam cih leh 2008 constitution bang hi leh tulaitak galkap mi i parliament ah 25% bang suak. Mate, tua khit ciang 2015 i cih cih a zong ngiat bang president ding bang ahi leh kei theihna ciang ah galkap lam military background hiam tang ding cih khawng hi leh Suu Kyi bang, mate, tua mun ah lut thei ding maw cih khawng, mate. Tua ciang constitution lam zong honpi khat i laih ding om kha mai ding, om hamtang ding. Tua khit ciang ah rule of law tawh kisai Suu Kyi in a gen zel pen bang hiam cih leh tua nung ah amau ciaphiat a sui ah lai, ciaphiat zui kau puai lai pen amau mun 44 a din sawm in ah, 45 din sawm in ah, 44 bek, mate, khat pen ki reject ci, mate, a reject na hang pen bang hiam cih leh a pa in ah naingan siatak khan cih dan ai maw, ama suah khit ciang cih a kipan rule of law pen kician om lo hi cih dan a Suu Kyi zong gen i theihsa. Tua khit ciangin ah tulaitak i buaipih ahi Zakhai khawng le, Zakhai le Rohingya te kawmkal khawng zong Suu Kyi in ah a dawnna ya upadi sumuyi om lo hang hi cih dan in ah independent judicial system khawng a kisapna tampi takte gen in ah tua tawh kisai thupi sa mahmah hi. A cikhan upadi ahi lo in ah taya upadi sumuyi cih pen i sandan tuamtuam tek om ding hi. Ei le ei i kigenna zui hi leh leitung ah pen democracy gam hi kawng a cih pen gam li bek om hi. Bang teng hiam cih leh Saudi Arabia tawh, Brunei tawh, tua khit ciangin ah Vatican City tawh, Kawlgam tawh. Kawlgam zong tun bangci gen ding hiam thei lo. Mate, tua pen ei le ei kigenna. Tua dan mah kipawlna zong gam khat in ahi zong a cikhan upadi nei ung, ahi zong taya upadi om hi kici tuaktuak hi in ah Suu Kyi a kidong thei del bang hiam cih leh tua leh Kawlgam pen democracy ahi ta hiam kidong mate. Amah a dot kikna mipi in ah democracy ngah ta ing ci-in na um hiam, mate, na ngaihsun hiam, na kingaihsun un ah democracy a ngah hi ding hiam cih tawh kisai. Hi in ah tua tawh kisai mah in zong Pu Thang in zong mate, a cih kha upadi i cih bang hi a, rule of law i cih bang hi a, bang hun ciangin ah democracy gam in a ciamteh hi. Tua bangin ah nupi nu in ah Burma panin ah Myanmar zat nop lohna bang pen a thu dang zong hi khol lo in ah, mipi hong dong lo tua hangin ah cih dan tu in ah, tua pen democracy gam taktak a ngaihsun le zong Myanmar zong zang thei kha mai ding in ah lamen ing. Ama i personal view. A zong tua phawkthok ding la tu laitak hi thei nai lo cih dan, hih tawh kisai pen a thupi mahmah hi sa ing. A tomno in ah gen zauzau ning in ah tampi tak om in ah, i awk khat na constitution i cih pen, a cih kha upadi cih pen kei i research kong bawlna a bang hiam cih leh separation of power. Ai kei leh check and balance. Leitungah constitution a sau pen pen bang kua hiam cih India te in ah article pen 444 hi in ah, US te pen a tom pen pen hi in ah, article 747 amendment sung. Ai maw, tua article sagih teng i et ciangin ah bang hiam cih leh separation of power. Ai maw, amah branch thum om in ah, executive in ah president tawh kisai mah leh, tua khit ciangin ah legislative in ah Congress i power, judicial hi in ah court te mah leh. Tua teng thum i thuneihna teng pen constitution ah lut ai ve maw. Tua mun in ah tua ahi bial kual teng pen leitungah a hoih bek cih pen hoih bek ai ve maw. A val lua hoih lo, i pumpi zong ngaihsun leh a lum lua hoih lo, a lua hoih lo cih dan mah a kibalance pen hoih mahmah. Kei te a bangin ah Pasian thu bangin ah gen leh Trinity mah leh Pasian in hong kilak hi a pen a hoihna tampi tak om. Tua dan mah in ah lam khat panin ah ngaihsun leh God's sovereignty, Pasian in a chawh a cheh aana ahihna mah leh Pasian in ah independent tak ah authority a neihna. Lam khat panin ah bang hiam cih leh human free will cih na, mihingte in ah teel theihna mah leh tua kawmkal leh i balance ding kisam ai. Ai zong lam khat panin ah Mangte a cih oxymoron mah leh a kitukalh hiam cih dan tak ngaihsun. Khat pan gen lian lian la bang hiam, state sovereignty cih na, gam khat i a chawh a cheh aana neihna. Lam khat pan ngaihsun leu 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 universal human right ai zong mah leh lawmsuan pi na zong Zolai in ah gen a hong letkhiat in ah UN te i Universal Declaration of Human Rights cih khawng mah leh. Tua na gen te bang Kawlgam pen gam khat ahih manin ah state sovereignty nei. Ai zongin ah universal human right zui kei hi ci zel in ah va sai thei zel ci leh mah leh a right taktak sovereignty pi ua taktak a nei maw cih khawng mah leh tua pen a kikal ah i balance thei ding maw. Kei te bang Kawlgam bang, tu laitak bang leh US ah freedom of expression kinei hi. A langkhat ah bang om leuleu hi a leh privacy hi leuleu mah leh. Freedom a ka ut khempeuh ci ding in ah mi khawng va ko gawp ding vawh khat hi leh ama privacy a teih kha ci ciang tua law in ah hong thih leuleu. Tua ciang freedom has its limit ci na. Freedom i cih upadi bawng sungah kalsuan theihna ciang bek hong hi na, tua pen constitution ah tua dan a balance ding pen a thupi mahmah hong suak hi. Tua pen constitution tawh kisai mah leh. Constitution tawh kisai hi in ah a tuamtuam in ah kikhen. Kei te bang in ah parliament a zang om, presidential a zang om. US bang presidential a zang suak i ve maw. Parliament a zang lam ah zong kibang. Kei te bang Kawlgam bang hi leh parliament ah member lut, MP lut phot, tua khit ciangin ah president khawng kitel leh MP suak thei nawn lo mah leh. Ai zongin ah French cih khawng hi leh pen parliament mah hi lai cih dan a tuamtuam om. In ah tua bang nengneng pen amah a hoih bek ding ah a va balance len ahihna pen kei muhkhiatna thu hi. Tua zom in ah bang hiam cih leh rule of law i cih pen bang hiam cih leh a principle pen bang hiam cih leh no one is above the law. Upadi tungah kuamah om lo hi mawk e. Rule of law cih pen tua upadi sum uh hi ci. Amah i a langkhat ah pen bang hiam cih leh the ruler is above the law mah leh. A ukpa ahih leh pen thukhun sang sang zaw tua tegel hi tuk a. Ai maw tua, tua upadi sum uh ci om taktak leh pen no one is above the law. Ai kei leh lam khat pan gen leng bang hiam cih leh everyone must follow the rule. Mi khempeuh in a rule zui ding. Ai kei leh everyone is subject to the rule of law. Mah leh upadi tawh kisai pen mi khempeuh tawh kisai. Mah leh kei te bangin ah president a hoih kei leh zong bangci, Congress te in ah impeach thei. Tua khit ciang bangci, judge te leuleu in ah sam thei hi leh. Judge te leuleu bang kuan a puai hiam cih leh president in a puai in ah Tua khit ciang bang ci, Senate in a confirm. Tua khit ciang amau judge mun ah hong ding, mate court mun ah. Tua court pen hoih lohna khat, bang ci dia, tua leuleu, upadi leuleu pen mah, upadi pen a interpret khit hi leuleu. Ai bang maw, Congress in pen bang ci, law bawl. President in a bang ci, tua law tawh kisai a semkhia. Cih dan amah kibalance ding a. The three branches of government a om. Ai bang maw, US pen. England leuleu pen amau zong tua dan mah hi in a, ahi zong constitution taktak pen amau lai a khiat nei lo. Ahi zong common law ci in a, amau a zatzat ngei uh, kum tampi tak a zatzat ngei uh om na te. Tua khit ciang in a statute ci in a Congress te a bawl teng tua ding ding in a kum tampi tak hi in a. Ahi zong bang ci, Prime Minister khawng pen amau mipi in teel, ahi zong bang ci, Queen in a a puai ding ci dan khawng om kei. Napi in ahi zong amau bulkip mahmah khin, ahi ciang a, ei a ding zong hoih thei, hoih lo thei ci dan hi in a, bang ci a check and balance pen deih takin a, a kingaihsunsun suak hi. I theihsa dan in a tawpna ko gen nop in a bang hiam cih leh, za a za democracy gam om kei mate, za a za dictatorship om kei, authoritarian zong om tuan kei. Ahi zong tua teng pen a kibalance a hoih khat ciang om. A hoih khat ciang bang hiam cih pen kipiahtana ahi ciang a democracy gam a zong a tuamtuam buaina om den ahi maw. Democrat ahi zong in a Republican ahi zong in a uampi khat om in a, a hoih bek bang hiam cih pen a kituhtuh den ding, a bei ngei lo ding suak hi ve maw. Federal a zong, Kawl mite pen amau majority hong hi zel in a, ei mualtung mite pen minority hong hi ding in a, tua mun ah bang kisam hiam cih leh majority rule, minority right ci in a. Amau rule khin a, en bang ci a right nei kei ding, mate, tua dan hong om zel lai ve. Ahi zong a minam neute in a right i neih kei leh pen a majority rule zong phit miau lo hi zel in a, tua pen a kisisi den ding hi ve maw, leitung bei dong. Cih dan in upadi le the rule of law cih pen thupi mahmah in, mailam ah i pai toto ding in a, tua tawh kisai zong mate, Siamah Ngai Cin zong, amah zong law tawh kisai master mate, tua khit ciang Pu Thang zong law za hi in a, amau mai ah tua dan a i gen zong bel i suang simsim hang in a, Pu Thang in tampi gen le tua teng hi a, no, lungdam le le. Hih tawh kisai Pu Thang comment pia sak ni in a, tua khit ciang mipi lam panin a thum khawng mah a comment nuam a om leh minute tam het lo sam lai ni in, Pu Thang in hong comment sak leh tua a ki request ni. Dr. Khup in kicing takin hong gen khin in a, comment luat ding om kei. Ei zong in a, constitution a kici pen Kawlte in bang ta pian ciang a ci khan upadi ci mah bang. Upadi khempeuh i bulpi. Tua upadi khempeuh i bulpi pen mipi in a kipsak kul. Mipi ngaihsutna zong a pha kul. Tua pen upadi a neng nono, tua rule cih khawng, ni cih khawng tua teng khempeuh pen hih tawh kilehbulh kha leh hih gualzo den, constitution, a ci khan upadi pen gualzo den. Bang hang hiam cih leh tua pen mipi lungkimna tawh kibawl. Amau tektek ai lo hang mipi in teel in, tua mipi teel, teel lian in bawl, mipi teel, mipi bawl a suak hi. Tua ciangin rule of law cih pen upadi ukna. Rule cih ciangin a uk. Law, law i ukna. Tua pen a pian theih nadingin a, ken nupi nu kia zong ci thei lai ding. Political science sungah hih rule of law a pian nadingin a, bang hiam, bang kisam hiam cih leh three pillars of government. Tua pen bang hiam cih leh legislature cih hih lotdaw a upadi pen mipi teelte in ngaihsun hi. Hih i mawh i gam bang a ci, i mite in koici thuak kha ding. Tua dektakin mipi teelte in ngaihsun ding a, tuate bekin upadi bawl ding. Legislature. Tua pen one pillar, pen pillars of government, three pillars of government a kitam. Tuate a nihna judiciary cihna, tua mipi bawl, legislature pan a hong piang upadi pen tawh kisai in ah thukhente latsa in, ai ke khat peuh mudah mawk in ah upadi en lopi in ah tua peuh nasia tak a thongchiah ci ahi zong bang hi lo ding hi. Tua judiciary ten upadi a om bang in ah thukhen na sem hi. Tua judiciary. A thumna executive, tua aana pai a phuaisite Hluttaw a kihih bangin ah, Hluttaw a kiphiat khan upadi bangin ah na kisem ding. Tua thukhen pa in tua na zui ding. Tua mah bangin ah, tua thukhen upadi bawlte in ah, aana pai a phuaisi in, tamada in bang aana nei ding. Ahih kei leh tua nuai-a ei pancem menzi ten bang aana nei ding, vuandok ten bang aana nei ding, tua aana a neih tantan upadi a kihih ding zong bang gamta ding. Tun gentehna in i nupi nu bang rule of law om lo a cihcih bang a ci nuam hiam cih leh, a vekpi a hih three pillars of government om lo hi. Upadi bawl ci leng amau bawl pak. Amau ka cih ciang executive te. Thukhen ci leng zong gentehna in, hua democracy ka deih hi ci a, a awng awng te man. A upadi en nawn lo, tua zah na hi. Thong tua zah na khia uh. A tua bang a gen in ah, a judiciary te aana om nawn lo, executive te tua na hih kei leh ci. Hih kei leh amah zong phiu takpi ding ci bang a lau. Tua upadi peuhmah om nawn lo. Hih three pillars of government a om loh manin ah, executive te bekbek in a buk a bek a buai manin, hih pen rule of law om lo. A hem ding a hin tua ci mah. Tua hi na, hi na thupi na pen. A taktak a thupi a pen constitution thupi a pen. Hi na, hi bang a kizui lo te hi rule of law pen. Ahi ta zongin tua i ci khan upadi bang a ci. Mipite, galkapte, 25% tel lo a, galkap mangpipa deih tengteng a man ut bang a, sawm, 25% hi teng dawh dawh khusa le hei ci. Tua om. Tua ahih man, tua tawh kizom in ci leng gentehna in ei teng khempeuh thei dingin ah, i Chin pi ne bang ah, Hluttaw ukkatha om ei. Tua teh Chin pi ne wunyi cho om ei. Ahi hang tuate galkap mangpipa nih dong khin khol lo in ah, amau phungpi sung pan ah a deihna mun ah kuang lo sak in, mipi ten ni mah kuang. Galkap mangpipa taktak in tua uk ding a galkap khat, colonel khat koih, tua thu thu a kita. A pen, a rule of law a pian theih nading a amau cikhan upadi a tua pian a, a yang hi a cikhan upadi cih pen mipi bawl ding hi, amau mipi tawh ka bawl lo ci, kum 15 a hun dan tuat koi, tuat koi, tuat koi ma a piang le hi upadi pen. Mipi bawl upadi hi lo hi a kici ngan. Tua ban panin tua ci lo a, upadi sumu yu hi om lo hi a kici na tua teng hi ci, tua teng hi le, tua thapa le, ci na ring ci na ci. Ale, mipi lam pan thum ciang maw, mi tam lang kei ni, minute 3 ta khawng hi tawh kisai. Hong ding pahpah ning in ah, tua tawh kisai pen mipi in i tel ding a ka deih mahmah thu khat ahih manin ah, amau thugen teng a support zong kikha ning in ah, kikhupna zong hi kei kha in cin. Tua Dong Khan Khup hong gen le Sydney pa hong gen pek ciang ah, a vekpi a principle in ah i theih ding thu a thei nai lo i om le zong tuni a a thei hi pah ni in ah, a thupi pen ah apply ngei lo i hih manin ah, tua pen zang ngei lo i hih manin tuni ciang hi ciang a tung hi a. I gam a tai a tak a tawh en kei leh i Zo